Sadag. Napalabas, naklat ni Amado iti kiniddaw ni Albert Cancana. Pinilit na ti anak na, tapno ibaga na Cancana noan niya ti parikot. Taapay akayatan ni Albert amaputi den ti koneksyon ti pamilyada iti pamilyada misti. Ngem di na napagpudno ti anak na. Napan nga rod adagos ni Don Amado iti ayan ni Don Fausto. Idi adagundaway da ito'y inyuman na tinapagsaritaan da nga agama. Imbaga na pa'y ati atap na arason ket ti panagkuyog dadan ken misti anapan iti resort. Iti may sagundaway, bilbilinin met ni Nana Simang ni Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Sadag. Anya kakadilay ka, denggem kuma ti ibagbagak. Nana Simang. Siyak ti makaam mo. Basta ti kayat ko, no adda pa aramid na, siyak ti umasidag. Nangro na no di nakamot ayaban. Nalawag ka di. Pangngaasim ta ipangagnak kuma. Si kamot lang ti agnumar iti kastoy nga aramidan ta. Ha? Ay, Laika, umay ka. Kartingam, saan arumbeng ngagkita kayo? Nana. Agtignay kan umay kan, kartingam. Isardeng mo pala ang tararamidam. Mapan ka ijay unag. Darasel mo na Siya kunti makaam mo ang mga sikaso kan ni Senyorita Misty. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y dito'y. Kartingam, sumrekan ta siya kunti makaam mo dito'y. Ni Tita Caridad ti gagarak, Nana Simang. Adda ka di? Adda, Senyorita. Ay, umay ka Sumurot ka kanya. Adda matilugan ni Albert. Saan ka di arimwal? Saan, Senyorita? Adda iti silid na. Kasta gayam. O sige, agtugaw ka pa'y kuma. Agyaman na, Nana Simang. Mabit lang tainak ayaban ni Senyora. Sige, Nana. Agorayak ditoy. Ayan nga taday chay asumayak alay ka. Diyak nakita. Nasaya at mat no diyak makita. Tama nga numadadaol lang ti aldaw ko. Agpadata na dandanisa na makapanunot iti kasayatan na maaramid, Panyero. Panyero? May singasing kunti amin nga mo, apamuspusan. Agam madikaman. Awanan ti may singasing kupay. Tapno masurot lang tinabayagan asaritaan ta. May papan kadagiti anak ta. Panyero, amkak ngamin ang nakababain ti pamilya tayo. No pilitan ta dagiti anak ta. Kalpasan na, saan mo't la matuloy ti kayat ta? Panyero. Gamamok, makapanunot tapay itinapintas awagas. Wan gayam, anya jay ko na maparikot jo kini Misty. Panyero. Aday bagbagan ni Misty apalimod ko kano. Anya? Anya ko maday ta apalimod mo, Panyero? Day ta tijak maawatan. Jakam mo. Ay, amangan no tiltiliwan na kalang di anak mo, Panyero. Amumatan ni Misty. Nasirib day jay. Nalay nga mangiwayat iti pamuspusan, tapno maamuan nati kayat na. Iso apanagkunak. Nasken nga ganad kakankwana, taamangan no mamaysaan na ka. Maragsakan ta nakapasyar ka dito ibalay. Iha. Kailiw ko nga minti makisarita iti maisa nga ina, tita. Amuyo mat, ibilbilang kayon nga ina.
Amok dahita. Oh, adda ka di parikot? Kinapudno na, tita. Masaksakit, anak. Apay. Kadagiti ngamin napalpalabas nga aldaw. At dadagiti na duktalak adyak pulos namnamaan. Banag anang tad kanyak iti nakaro adanag ken burburtya. Kas ko maitian niya. Tita, okay ka dila ang kada kayo nga ibagak ti amin? Kayat ko lang adda ti pangyeb kasak itirik na. Sige laang, iha. Iba ka. Adda ka matla dituyan. Iba gamon, tabarang lumagaan tiriknam. Ang mga noon niya ti mapasamak iti kaadda ni Miss Didi ti balay. Iso asa na rumbang nga agpupukak lang dito silit ko. Rumuwarak. Amo kung ti ugali ni Miss Didi. Nalain nga parbo. Ang mga no makakita manin iti gundaway. Kat agaramid manin iti kompormila ditan. Narigaten. Ang mga no ni manin lay katagtin no kadakas. Senyorito, Ah, adda ka di masapulyo? nana si Mang. Ni Miss Titi sa ngaili, saan ka di? Nakita ti kotse ni Tiruar ti gate kat. When senyorito, Ayan nilay ka. pinagpaknik pay laeng. Binilin ko asaan nga agpakpakita ken ni senyorita Misty. Taamangan nuan yakit di ti mapasamak. Gusto ti naramid yo, nana si Mang. Jakmut kahit nga dati saan anasaya at ang mapasamak ken nilay ka. Talaga asaan asong-sungbatan ni Miss Titi silpon na. Itay pala nga awagak. Ngam talaga adi na sungbatan. Anya nga tati mapaspasamak ken kwa na. Sa di no nga tantiayan na. Amangan no kilat nga awagan nakmanan ni Sir Fausto. Kit damagan na no dapay la dito ni Misty. Anya nga tati isungbat ko. Ay, anya mo't ni Misty. Di na pampanunutin asyak ti may ipit iti sitwasyon. No saan nga mo ti ama na ti mapaspasamak ken kwa na. Di na nga ta maamiris asyak ti pagdasdas alan ti pungtot ni Sir Fausto. Ay, sa apay la ko mata makontak kumaten. Padasig manan nga awagan. Amom iha. Talaga adumteng dagiti kakastaban ag itibiyag. Ngam kas makita kad ka, kat natibkar kamot. Kabaala masarang tantian yaman na sumangbaikan ka? Nang runa kat maipapanmutla iti negosyo dagita nga ibagbakam. Amang mangtadkan ka iti parikot. Tita, Kunaklakit din no anyan tiyuman mo kanyak, iha. ngam no bilang addan tuyuman ko ken ka may papan iti personal abanag. Nakasagana ka kadi amang balakat ken mang tulong kanya, tita. Of course, Misty. Apay kit din, asaan? Agyamanak no kasta, tita Caridad. Anytime, iha. Kanayon ang nakalokatiri daw ti pagtaangan mi para kan ka. Saan ka nasabsabali ka na kami kani Amado? Amo matday ta? Kasla anak da kamatan. Agyamanak no kasta, tita. Awanan yaman na? Kasi tinakon-akon. Kanayon ang nakalokatiri daw ti pagtaangan mi para kan ka. Dajayan, pimanawan ni Senyorita Misty. Mabalin kon ti rumor dito eh. Nasayaan mo. Naimbag mo, tanagtungpal ka kanyak, lay ka. Nana, Kunaklakit din no sokiran nakmanan.
kat rimwarka iti seledta. Nana, uray kaskasano, saan mo't anatangkan ti ulo? Amuyo mo't dayta. Sa bagay, mabitlaeng, tainak idaliman. Saanan, Nana? Siya kunti mangisimpa kadagiti na aramat da senyora kan senyorita Misty. Ang, Di kayo agdanag. Imbagak mo't kada kayo. Kanayon ang nakasagana ak iti uray anyapay ang mapasamak. Si kamat iho, di ka man larimwarmat iti silid mo. Itay adda ni Misty. May aya ditoy? Katuan mat, kapampanaw na launay. Ay na, pasensya kayo, mama. Kinapudno na, kaririin ko ngamin. Anya, Day tatagpay so, mama. Nagmati ngamin tiriknag. Panag ko nakatbunga dayto yung ti stress. Gapo iti panangas asikaso kadagiti negosyo tayo. apay nga ron nga italaang nga ibagam dayta, iho. Mama, amuyo mat. Jack na iruam apapa asikaso. Albert, Isa pasensya kayo, ha? Day talaga nga naamuak ngayon may gayam dito ni Misty. madamag ko man laeng kan ka, iho. Kumusta itan, tilinangan nyo ka ni Misty? No siya ti pagdamagan niyo, mama. Okay, mat. Awan mat ti parikot. Sigurado ka? Uwan, mama. Apay, anya ka dito imbagana kada kayo. Saan matkit di a personal? Nagpabalakad laeng iti rumbang nga aramiden na, kadag iti rimswa a parikot iti negosyo da. Kasano nga ruden, panyero. Diya ko nagbayag. Diyak meten mauray di anak mo, takasarita kuma. Diya ka mo, no kaano sumangpat. Kunak tumot ngamin kan ka. Dandani di na kaya takasarita. Panyero, amangan no kayat la di anak mo ti malamlam yung. Ama mo matanday jay. Numabalbalin, kayat na nga isulaang ti ayan ti atensyon mo. Sabay la kuma, takas talangag pa iso, panyero. Saan ko man na kumaro. Diya kami na iruame ti kastoy. Di kagdanag, panyero. Maurnos mo't lang ti amin. Kat patsyag, masulbar mo't lang ti pagparparikutan ta ita. Rumbeng lang, panyero. Gamin. Diyak itulok asaan ang matuloy ti saritaan ta. Ni Misty. Sungbatak adagos. Hello, Misty. Ayan mon. Anya tinapasamak yun ka. Apay adi mo sungsungbatan ti awag ko. Oo, relax. May isa ko malaang ti saludsod, Dan. Anya ka kadi. Ayan mon. Di ka nagdanag. Agawid akon. Nagkapam aya. Sa dino tinapanam. Ijay ayanda, Albert. Anya? Napan ko kinasarita ni Tita Caridad. Well, amumat siguron. Diyak kaya't amaya dayo tirik na kanya. Narigatan, nuuray isok at maya dayo tirik na kanya. Oh, inawagan na kakadin ni Papa? Naimbag nga rod ta saan pay. Tanukas ka sa no. Jak ammo na niya ti ibagakin kwa na. Nasayaan. No bilang tawagan na ka, ibagam nga agawid akon. Sigurado nga agawid kan? Wan, Nasayaat nga rod no kasta. Amangan no kaungit naktumanen. No jak mapagsusurot ti ibagakin kwa na. Kunakman no addamat nagsaritaan nyo anapatag-abanag kan ni Fausto. Talaga mo't nga da, Caridad. Apay nga roda kas ta teacher mo asimmangpat. Agat arak ka. Pasensyakan. Amumatan. Nukas dyan na patagabanag ti pagsaritaan mi. Di mi malapdan ti aginom. Ay, anya nga min tinapagsaritaan nyo. Anya pa'y kuma. May papan kadagiti anak tayo. Ammom ka di anaggapo dito ni Misty. Anya? Anya tinaramid na dito eh.
Imbay nakisarita, tamailiw kano ang makisarita iti maysa nga ina. Amo matan, babae day chay, isa arumbang laang a babae mo ti kasarsarita na, nukas jay nga adda kayat na ayuman. Saan aya? Husto ka, Caridad. Insamirak mo ta sinaludsod ti maipapan kadakwada ka ni Albert. Awan kano mat ti parikot, Amado. Kasta ti kunana. Wan, awan ti parikot kadakwada kan ni Albert. Kat, anya pa iti inyo mannakan ka. Pasiga maipapan iti negosyo tinapagsaritaan mi. Dagiti rimswa aparikot na. Gaputa ison ti mga asikaso kadagiti negosyo da. Ngam sigon kadagiti inyo man na kanyak. Awan mo ti makitak anadagsen aparikot, arimswa kadagiti negosyo da. Simple la ang aparikot, maipapan iti negosyo dagichay. Nakasangpeten dito'y balay, Panyero. Adakon papa, una na lang, kat nagdiretsyon ni Jesilid na. Panyero, malagip mo tinaybagakan ka, nga mga nutil-tiliwan na kalaang ni Misty. Wan, Panyero. Apay ka di? Ay na, Panyero, panagkunag kat husto ti atap ko. Lamlamyungam lang ti anak mo. Panyero, diretsyan na ko, noan yaman ti kayat mong ibaga. Matikawak ngamin kan kakit. Awan ti parikot kan ko, ana. Tasigon kini Caridad. Naggapo dito'y balay ni Misty. Nagsarsarita dadwa. At inyo man na iti asawag. Iso na lang tapasig may papan iti negosyo. Anya? Day tabiag paiso, Panyero. Ginundawayan pa'y kano ni Caridad a kinumusta ti may papan kadakwada kini Albert. Kat ni Misty mismo tinagkuna, nga awan ti parikot. Kasta ka di? Iso pa nagkunag kat kamalimad di atap mo. Sapay ko mga rod, takasta Panyero. Ngamin, jak kayat a dumakkel ti susik mi nga agaman. Balasang ko, idilakal man ang nadalusam dagiti display a vase dito'y salas. Ita, pumpunasam manen. Naalas nga minakitaan no matapukan, Nana si Mang. Anya kalakit din aya. Kasano ko maamatapukan dagitangay? Malaksid akadaldalus mo idikalman. Nakapwesto da pa'y iti istante dito'y salas. Kasano ko maamatapukan da? Anya kalakit din aya, Nana. Apay aya kasla aburido ka. Numakit-kitam ama kumiko makagtrabaho. Saan nga iti kasta? Iso na laang tabambanugam tabagim. Saan? Kaslad at dapay ang makariknaak ay ti bannog. No awan ter aramidak. Anya, ay unay kan. Baliktad kamat balasang ko. Ngam day tati agpaiso, Nana si Mang. Kasla, nabambanugak no day tay awan ter aramidak. Talaga nga minadyak na iruwam nga awan ter aramidan na. Ala, makaamo ka man langan. Agan anad kay tinagbatayam Amangan lumaout balance ka. Sige, panawan ka ditoy. Inak asikasuan dagiti mailuto. Wen, Nana si Mang. Laika! Anya ti mapasama ken ni Laika. Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, madama ti panagsarita da nanasimang ken Laika, ididimteng ni Misty. Binilin nga rod ni nanasimang ni Laika, amapan iti silid da, tapno sandang agkita ken ni Misty. Ket maliklikan ti anyaman adakas a mapasamak. Nadlaw met ni Albert ti kadda ni Misty, ket rimwarda itoy, tapno masigurado na asaan namang riribok ti balasang.
Ngem saan met ang nagpakpakita da ito'y kankwana. Iti sabali a bangir, aburido met ni Dan, gapo, tawan ti ambuna nga isungbat no bilang umawag ti Don kankwana. Ken agdamag may papan ken ni Misty. Kabayatan na, agtultuloy latamat ti kinagagat ni Laika kas babaunan iti pagtangan ti pamilya natividad. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Kaslad at dapay ang makariknak iti bannog, no awan ter aramidat, nana. Anya, ay oo na yun. Baliktad ka mo't, balasang ko. Ngamday ta ti agpayso. Kasla, nabambanugak no day ta awan ter aramidat. Talaga ngamin ajak na iruwam nga awan ter aramidan na. Makaammo ka man laengan. Agam na agannad ka itinagbatayam Amangan numaot balance ka. O sige, tain na kasi kaswanan ti mailuto. Wan, nana si Laika! Ay na, Laika balasang ko. Ay naapo. Anya tinapasamak dito, oyo. Nakabuong manan ni Laika? Senyora. Senyora, Japing gagara, natumba ngamin tinagbataya. Awan bibiyang ko na anya tinapasamak! Senyora, pangaasiyo. Saan kayo kumangagpong? Di nakbiyangan si Mang. Dak magustuhan da ito yung napasamak. Kat aramidak no anya ti kayat kong aramidan. Di kailan na siya nun iti tao, mama. Nakabuong manenday chay alay ka. Kasano ko maakasyak? Mama, na-outbalance di tao bayat nagdaldalos. Di yung man na ikonsidera da ita napasamak? Trabaho na ti agdalos. Rumbang la ko mga rod nga ganad. Anyan ti kastarason nyo, mama. Una yan. Apay aya nga isakit mo manenday chay ababaw nan, ha? Saan ko nga isaksakit, mama? Tilahan kaya't ko maawatan nyo. Aksidente tinapasamak. Sana kinayat ni Laika ti ma-outbalance? Ti matinag? Nakarkaro na di na kinayat ti makabuong itinginginaan a vasyo. Taam mo namat nga agpungtot kayo. Hoston, awan serbi da iti asaritaan. Tanadnadlaw mat nga isakit mo day jay ababaw nan. Sikati makaamo, mama. No di na kaya't adenggan. Adakan ka dayta. Ngam kastoy ti makunak. Di ko man kaungot ni Laika. Tabayadak tinabuong na. Anya? Di mat dayta tinapatag kada kayo. Ti masukatan tinabuong na. Pues, siya kung ti makaamo, mama. Sukatak tinabuong ni Laika. Iti kasta. Mapuna senti pungtot yo. Oh, aday ta. Nailot kon ti patong kansikat mo, balasang ko. Anyat mariknam. Medyo nakaginawa ak, nana si Mang. Naut-ut pa'y laang. Ay, di mo pa'y labas-basaan Ang mga nulumtag tukit din. Agyaman ak, nana. Saan asyak ti pagyamanam? Ti rumbang a pagyamanam kat ni Albert. Tanuawan itay. Ay na, amangan no anyan ti inaramid ni Senyora Caridad kan ka. Naimbaglakit din Tanaira na nga adda dito ni Albert. Tanuawan. Jaklaam mon, Laika. Saan ka sidiran iti naramid mo, Caridad? Maawatan ka. Nasaya at mat. Kunaklakit din no oray sika kat sidiran nak. Isu na lang tada di mo magustuhan, gapo iti napasamak. Anya, amado. Nakarkaron a pinagin na sideg mo dalay ka ken Albert. Anya? Isagit ni Albert ni Laika, gapo ta nakita na akayat mo akabilan. Ket gapo iti dayta. Ad-adda nga da ita kini Laika ti simpatyana. Awan utang na anaimbag anakam no kasta ti aramidan na.
Siyak ti inana, ngam dayjay kit din a babae ti ayan ti simpatyana? Karidad, manang nga si di anak mo. Amum dayta, saan ka di? Amado, Nakita na tinakaro apong tot mo itay. Iso asigurado. Adda kinilay ka ti simpatyana. Ket gapo iti dayta na pasamak. Nakarkaron a pinagin na si degmo, tiriknada. No di mo ibagano niya ti palimod ko adakdakamatan. Nakarkaro asa na malawlawagan da ito'y amapaspasamak, misti. Papa, Ibagam, no anya palimod da ita. Tapno masungbatan ka. saanan, Papa? Amang ano nakarkaro lang adumakkel ti susik tayo. Anya? Basta siya, kasarita kayo latta, tada kayo ti amak. Misti. Nalawag tinangagyo, Papa. Iso apang nga asiyo ko ma. Ta saan kayon nga agreklamo pa'y. Kumusta nilay ka, Simang? Imbagak ay nananapay, tanasakit ka no ti sikat kan patong na. Iso ngamin tinaipakpak itay na outbalance, bayat ti panagdalos na. Abay ngamin adinaganad. Kwa senyor, aksidente ngamin tinapasamak. Ammo tayo met, no kasano ti kinaannad nilay ka no agtrab-trabaho. Senyor, kagurayo kadimot nilay ka? Saan, Simang? Senyor, Amo ka di namat nagayatan tinapasamak. Iso adi ka madanagan. Saan ko kagura nilay ka? Agyamanakan ka, Papa. Albert? Nangag ko ti saritaan nyo kanina na si Mang. Kat maragsakan nak. Gaputa marik na ka nagbaliw ko yan. Iho, Saan kayo nakasitisigod? Amuyo itangikan iti importansya tirik na ti sa bali. Sana kasi di, at ilangan kayat yu ti matulog. Albert, saan nga iti amin agundaway ket agtalinaed ti ugali ti maysa a tao. Papa, Adda dagiti banag nga aramidan ti maysa a tao. Nga iti damo ket di mo maawatan. Di mo ayunan. Ngem no dumteng ti gundaway, maawatam no apay nga inaramid na ti kasjay. anya ti kayat mo asawan, Papa. Iho, nasirib ka. Patsa ka mamiris mo matlaeng no anya ti kayat asawan tinasaok. Basta may sa ti may bagakkan kayta. Amok asan nga inggagara ni Laika tinapasamak itay. Nasingsimpat ni Senyor Amado, ngam ni Senyora Caridad, saan ka di na Simang? ay nalay ka. Jack maibaga tiwan. Jack met kayat nga ibaga, asaan? Ha? Itala ngamin akas dyan ni senyor. Hangam idi, napalalo ti kinaistrikto na. Nauyong ni senyor. Iso akanayon da nga agkatik nga agama. Anya? Day tati agpaiso. No anya ti imbaga idi ni senyor, rumbeng amasurot. Lintag titunggal sao nga agaon iti bibig na. Banag asaan akayat ni Albert. Iso akanayon mat asukiren na. Kastagayam? Diyak man amon no apay anabaliktad itan ti sitwasyon. Nimetten Senyora Caridad ti agbalbalin a kontrabida iti pamilyada. Iti biyag ni Albert. Panagkunak kat saan met, Simang. Talaga la siguro ang nadagsan ti dara kanyak ni Senyora. Iso akas di launay ti pungtot na, no makaarami da kiti bidot nga uray jakmat inggagara. Kas iti nakunakon, maaklon ko ti amin. Maawatak, kat nakasagana ak ngagsakripisyo. Basta ti katukad na, iso ti panakagunod ko iti arapaap ko. Di ka kadipay maturog, iha.
Adala man terabi. Jak payag tuglat. Anya nga menti pampanunutan. Amangan no kaya't mo nga ibinglay kanya. Awan, Ah, maturog kayo latan. Madamdama akton nga ginana. dumdumlawa ko na. Kaslawan moten panagraam na kanya. Di nakpayan awagan iti papa. Oh, anya pa'y later aramidan nyo. Ingkay latan maturog. Sige, sige ti makamo, iha. Anya lakit din ayat ti ugali ti anak ko. Diyak mauawatan. Narigat apakibagayan no kasta asumrot ti kinasubirbiyada na. Nautpot pa lang ti sikat ko. Sana bale. Kabaalak mo ti magna. Diyak kaya taglangan iti klasik nung bigat. Anyamot nga minan. Diyak man na nabalanse mo ti bagik. Natumbak lakat nga rodon. Mano nga ti balor dyan na buong ko a face. Taapay akas dyan launa yun ti ungat ni Senyora Caridad kanyak. Kuma, nadaras ti panaglabas ti panawan, tap na makaturpusa kon. Kat na makastrel ka kon iti trabaho. Sukatak amin dagiti nadadaal ko, bayat ti panagnaad ko diti balay da Senyora. Barang mapunas ti gura na kanyak. Madlaw iti lang nga masaan ka pailaan nga okay, Misty. Talaga asan pa'y, Dan? Ngam pilitek ti agbalin nga okay. Jak kayat ang madadaal amin dagiti narugya. Gapula ang ta sa anak nga okay. Sika, kumusta ka matan? Kaskin ka. Saan latamot anasayaan? Dan, Amo mo't ajak kaya ti kasta mapaspasamakin ka. Saan ka di? awanan ti maramitam. Kastuyak nga minan. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Di mon saludsudan. Ngamin, makikita matan. Basta da ito'y timakunak. Basta agtalinaed anapudno ka. Ngagtungpal iti amin akayat ko. Magunggunaan kanto matlaang. Simang, di kamot matagtagari. Apay, guraan na kun, gapoy tinapasama kay di kalmat. Ha, senyora, Ibagam laang simang. Kagura na, kasta ka di. senyora, anya kumangay ti karbengak amang gura kada kayo. Ha, Amok nga importante kada kayo dyan na dadaal ni Laika. Ngamin, koleksyon nyo dayjay. Ngam, di namot inggagara, senyora. aday ta kamanon simang. Ikalintigam mananday jay a babae. Senyora, Nukuma tanagan nada. Saan na napasamak day jay? Talaga kit di aparuhisyo day jay alay ka. Makapasuron at talaga. Amangan no adda kayat nagatangan. Amangan no adda ti importante nga ibaga na kumakan ka. Ngam di mo na ikaskaso. Isuakas di itakan ka ni Misty. Jak amo, amado. Jak maawatan. Panyero, rumbang kumakabisadom ti anak mo. Tanak mo kat nga ruday jay. Ay, talaga jak maawatan, panyero. Amumutan. Ada pakaruan na no ko. Kumusta kayo mo't iji balayo? Sana nasaya at panyero. Talaga sana may lamang ni Caridad tiluksaw na kinilay ka. Jay babaunan nyo apagad adalan ni Albert. Wan, panyero. Apay ngamin. Diyan mo. Narigat nga ilawlawag. Ngam talaga na dagsantidara ni Caridad kinilay ka. Naut-ut lang pati sikat ko.
Marigata nakpetek di amag na. An-ano sak dayto eh. Jack itulo ka dayto tagbalin alapod kanya. Alpas man dyan paparami din na, sir. Sana bali, may anak mo't itatabreak ko. Ano sak laangan ti ut-ut amarikrik na. Laika? Ne, si kamot gayam, Richard. Naimbag ta nakita ka dito ay. Ne, apa yan, Laika? Anya ti mapaspasamakan ka? Ay, awan. Di nakpagdanagan. Sigurado ka? Wan. Awan anyaman na daytoy. Sige nga, Rod. Mabit lang, ha? Gumatang ak iti meriendata. Ilibre ka, Laika. Itay pa'y amadmadlaw ko, Dan. Kaslaad da kayat mo nga ibaga kanya. Misty, Anya ka di dayta. Di ka ngamin makaidnakat. Anya aya dayta. Ibaga mo na tapno malpasan daytoy. amangan no kaguranak no maamam. Ha? Dahil ti pagamkak, Misty. Amumit ajak kayat akaguranak. Ibagamon, taad-ad da aguraan ka, no di ka agpudno kanya. Anya ti baga ni Dan ken ni Misty. Gagayem, di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon June Ribotazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.